Highway rock phaji hingke tongte tongte kaisa kokborok kotorma salene kokborok kotorma wngkha sini langmani value bwswk dam tongno rwksalaiui. Khajani dakhuk tei bukhukchong chwng jotono sai mano sini value no sabo sabo bwswk dam rwk. Tai baksa baksa borok wngkha hingke chuak nwngui tai baksa baksa borok wngkha hingke bwrui no rwktharui bwrui no hamjagui tai baksa baksa wngkha hingke rang puisa no hamjagui sini langma no nosto khlai rwo. Tai baksa baksa wngkha hingke mung asinani bagui ulta sida kam samung khlai rwui nosto wngjago. Tai baksa baksa wngkha hingke jora biri nwngui no lama nosto khlai khibio. Phaji omono rwksawui no Gautam Bhagwan Buddha tai bini sicho no twilaiui kaisa sini langmani value bwswk tong omono chwng rwksawui kotorma chenglaianu. Kaisa bolongo Gautam Bhagwan bo bini sicho no twiwi belai no aram khe kwbangma sicho no twini bo bini sicho no kaham kaham langma tamo tai tamo khe solinani nang belai kaham kaham gyan rwui tongo. Tai gyan wngma jora hwnkhe no chwrai masa bachaoui bono swngnani nangkha. Gautam Bhagwan Buddha nwng aswk je kaham kaham nangmani je sinani tei langmani kahini rok nwng nangmani kok samani abo saoui kuno labh kwrui hinui Buddha Bhagwan no saka. Tai tamoni bagui hingmale chwng chwrai rok wngkha nijini langmani value bwswk tong aboso chwng siyaku tai kaham kaham gyan no buddhi manui chwng tamo labh wngnai hinui Buddha Bhagwan no proshno khlaikha. Tai Buddha Bhagwan bo mwnwiui tai mwnwi twtwi bachaoui bo bini nok bwkhak himui thangkha. Tai himui thangmani pore hingke no bo haino hai phirogui nai kaisa pathor kwchwng tubuinai phaikha. Phaikha hingke no achrai no yaphrai rwkha o pathor nwngnadi nwngnaui nai bazaro phalnani hinui omoni dam bwswk tong nwng kaham khe bujiwui swngui phaijini saka. Tai Buddha Bhagwan saka nwng o pathor no kebono phano phalui manglak tamo khe nwng o pathorni dam bwswk hinui kaham khe thik khe nwng bujiwui buino swngui phaiji hinui a pathor achrai sicho no Buddha Bhagwan yapharui rwkha. Tai achrai Buddha Bhagwan ni sicho bo a pathor no talangui bazar bwkhak thanani nangkha. Tai bazar bwkhak thangui bo trwk trwk khe bo puila mwkhwtwng phalnai bai malaikha. Mwkhwtwng phalnai no bo thangui swngui kha o pathor nwngnana da hinui swngkha. Tai nwngnana hingke o pathorni dam ano bwswkrwnai hinui o sicho swngkha. Tai o sicho swngpru hingke no a mwkhwtwng phalnai saka ang no urasa mwkhwtwng rohonai o pathor no no klangdi hinui saka. Tai a Buddha Bhagwan ni sicho saka ang o pathor no phalya tai bini dam bwswk saimana bagui se nono swnggu hinui saka. Tai bo haino hai himui thangpiuka khoroksa bepari ni aro thangui swngikha rangchakni dugan bepari o. Tai bono swngkha nwng o pathor no painada tai nwng o pathor no paina hingke ano bwswk dam rwnai hinui swngkha. Tai bo saka ang o pathorni dam 100 sonani puisa nono rwui mano hinui sicho no dukandar bepari saka. Tai afuru khe o sicho bo phalya hinui phirogui phainani naikha. Tai afuru khe a dugan no haino hai sapika ang no 500 rangchakni puisa
rnai tobo no pathor no klang ni hini saka tai afro no o sicho saka ang o pathor ni dam bwswk ni saimana bagwi se phaio tai ang o pathor no phalya hinai bahar ni phirogwi phaikya tai haina hai te kaisa jagao hira dogan wngnai ni aro tai o sicho swngikya swngwi puru hwnkha no hira bepari bosaka ani oro je rangsak risa je hira tongmani ning bebak talangdi tai nino hira no ano klangai thani hinai bo saka tai abro kano o sicho saka ang o hira o pathor no ang phalani phaya tai ang o pathor ni dam bwswk hinai saimanani bagwi se nono swngnani phaio hinai o sicho saka tai bo hake haina hai phirogwi buddha bhagwan aro thangwi swngwinani nangkha tai buddha bhagwan bono swngkha nung o pathor ni dam bwswk hinai kaham kha nung soisike saide phaimangkha hinai buddha bhagwan swngkha tai o sicho saka keboba mukhiting phalna hingke ura thaisa mukhiting serna hano tai rangsak je taknai rok hingke bobini 100 rangsak puisa rnai hino tai hira je dugan nai hingke bo bebang no bini hira dugani bebang rwnani gosika apurke buddha bhagwan saka omo wngkha o pathor omoni dam tar mane no kebo phono sawi maya aba haino sini langmani je belu bo oba haikeno kebo phono sawi maya hinai buddha bhagwan saka swng baksa baksa nijini bank balance no belai kheno dam ro tai baksa baksa hingke nijini hamjangmani no dam ro tai baksa baksa hingke nijini bolaimung no dam ro baksa baksa hamjangma no dam roi nijini langma no ponjono suicide khaio tai swng baksa baksa boni tomung no swrwngwi nijini belu no bo kom khlaio tai nijini belu nijini dam bwswk tong saimana mosongkha hingke nini gana nini borok nono nugui bujiwi buinono bwswk mainyogo khlai buinono bwswk ador khlai afrono nung saimanani nangnai nini belu nini dam bwswk tong tai takorok swng langma je mamani omo wngkha omulyo langma hinjago o langmani dam kuno sawi sabaya omo wngkha swngno mwtai rok kwthar baikya se swngno jib rwini swnamwi rohmani tai o langma no swng kuno jaga phono sidra jaga khiklaiwi tai swng chaya chugya jagao khiklaiwi sini langma no nangmani jagao samung phanangmangkha hingke belai no kaham nijini hamjangma maya wngwi keplai thangke hamjangmani no haino hai tubui mano tai rang puisa aji mano tai मान सनमान आजिwi tubui phaimano tongthok jathok ajiwi tubui phaimano tamokhe sini langma jodi ariwi thangka hangke sini langma taisung phirowi tubui meya abono khajani takok tai bugok songrok norok no okkothoma samani norok obahaino busi khana sini langmani dam bwswk tong taisung langma no bwswke hamjangnani nang tai norok o video no nai hamjake like comment share tai subscribe bell icon khaina bagai tapokdi asa jortui no situng norok jotono kaham tongdi jotono no hambai।